Feu de l'art. De beaux marbres mirant leur front dans un bassin, et puis, en passant, les yeux des jeunes mères, qui moulent le fruit de leur sein sur ces merveilleux exemplaires. Par le clairon des vers de beaux faits répétés, éveille à l'honneur plus d'une âme affaiblie. Les grands hommes sont imités, et la vertu se multiplie. Heureux effet de l'art, produit harmonieux, alors qu'on voit unir dans une seule trame la beauté qui charme les yeux et la beauté qui touche l'âme. Jacques le maçon. Adieu, mes bons petits. Toi, plus frais qu'une pomme. Mon Paul, un gros baiser. Encore un, encore un. Femme, entre vos deux bras, serrez donc mieux votre âme. Songez que jusqu'au soir, je vais rester à jeun. Vous, Vincent, veillez mieux sur vos échafaudages. Hein, pour me mettre en deuil, il suffit d'un faux pas. Enfoncez bien vos pieds, nouez bien vos cordages. Vraiment, le long du jour ici, je ne vis pas. La bâtisse s'achève avec notre ami Jacques. Bientôt je reviendrai. Nous serons joyeux tous. Du vin, un bon rôti, des œufs rouges de Pâques. Tu sais, Jacques, tu sais que ta place est chez nous. Courage, encore une journée. Et cette reine des maisons dans Paris sera terminée. Courage, apprentis et maçons. Avec leurs marteaux, leurs truelles et des gravats pleins leurs paniers. Comme ils sont vifs sur leur échelle, moins vifs seraient des mariniers. Qu'on prépare un bouquet de fête, au pignon il faut le planter. Les plumes au vent sur le faîte, voyez-vous le moineau chanter. Et ce soir, les gars de Limoges, du travail chanteront la fin, et vous entendrez votre éloge. Bourgeois, si vous payez le vin. Sainte Mère du Christ, vous êtes mon refuge. Le matin je vous prie, le soir d'un chef. Des frayeurs d'une femme, hélas, vous êtes juge. Vous-même avez tremblé pour votre bon Joseph. Comme moi, vous n'aviez recours des indigentes que les deux bras du sein appelaient votre époux. Au risque de séjour élevant des charpentes, construisant des maisons qui n'étaient pas pour vous. Mais votre esprit veillait. Moi, faible et presque morte, que puis-je pour celui qui me donne ses jours? Vierge, comme son corps rendait son âme forte, dans ses hardis travaux, soutenez-le toujours. Dieu, quelle rumeur sur la place! À l'aide, Limousin, du foin, de la paille, oh, de grâce, des matelas et des coussins. Si l'un à cette pierre blanche peut s'accrocher, ils sont sauvés. Hein? Tous deux font craquer la planche, ils vont tomber sur les pavés. Et vers l'été qui se balance, tous restent là, les bras en haut. Alors, dans le morne silence, on entendit sur l'échafaud: j'ai 3 enfants, Jacques, une femme. Jacques un instant le regarda. C'est juste, dit cette bonne âme, et dans la rue il se jeta.
vrai nom, que ma voix le répande. Toi que j'appelais Jacques, ô brave compagnon, inconnu, qui portait une âme douce et grande, pour l'honneur du pays, héros, dis-moi ton nom. Sommes-nous au-dessous des temps de barbarie? Les tiens dans ton hameau ne t'ont point rapporté. Ils ne t'ont point nommé saint de leur confrérie. Les rimeurs se sont tus, l'orgue n'a point chanté. Des amis, un surtout, pleurant sur ton cadavre, quelques mots du journal, voilà ton seul honneur. Honte à qui voit le mal sans que le mal le navre, ou qui, voyant le bien, n'est ivre de bonheur. Tableau d'intérieur à Madame Mélanie Bixio. À vous qui connaissez le prix d'une humble chose, à vous, peintre, voici quel tableau je propose. Dans votre atelier noir et de chêne boisé, quand vos nièces, vos sœurs à l'air s'y reposer, s'occupent sous la lampe à leurs travaux d'aiguille, à l'heure où votre époux se plaît dans sa famille, quand sous votre maison on entend couler l'eau, tant le dedans est calme, oh, faites ce tableau, comme parmi les siens avec son cœur poète, et d'une main exacte en filuca de l'aide. Ce tableau, peignez-le dans sa sincérité, pourvu qu'à la molle clarté du soir à travers la persienne, les bleuâtres vapeurs s'élevant de la Seine en harmonisent les contours. L'art vit par l'idéal aussi bien que nos jours. Les deux statuaires à Auguste Barbier. Les Athéniens ont créé l'art, et l'art est la noble couronne du génie plébien. Balanche. Le grand prêtre m'a dit, toi qui sculptes la pierre, comme tes fils un jour, comme autrefois ton père, sur mon commandement, dans les rites prescrits, tu vas représenter l'immortel Osiris. En taillant ce granit, toujours qu'il t'en souvienne, ton ouvrage est le mien, ma pensée est la tienne. Ton orgueil doit plier comme un faible roseau, et ma main doit guider le fer de ton ciseau. Moi, prêtre d'Osiris, moi, reflet de sa gloire, j'enseigne, au nom des dieux, ce qu'on peut faire et croire. De la blanche Paros, ce marbre fut tiré, pour Delphes au Doublemont et son temple sacré. J'en veux former un dieu, moi, le grec Cléomène, combattant à Platée et sculpteur dans Athènes. Quel transport surhumain quand le marbre en éclats tombe, comme tombaient les barbares soldats. L'artiste libre et fier et roi de son génie, lorsqu'il travaille, entend une douce harmonie. Une muse l'anime et découvre à ses yeux, sous la pierre jalouse, un corps mystérieux. Que le Dieu soit assis, que cette tunique étroite l'entoure jusqu'aux pieds sans plis et toute droite, que le long de son corps ses deux bras soient liés, et qu'un lien pareil rapproche ses deux pieds. Que ses yeux sans regard, sa bouche sans parole, de l'immobilité soit l'effrayant symbole. Les peuples apprendront, en contemplant leur Dieu, que tout est immuable, éternel en ce lieu, que la loi règle tout, jusqu'à l'air de la face, qu'on doit vivre immobile et muet, à sa place. Apollon, jeune dieu qui sait lancer les traits, et suit ta sœur Diane à travers les forêts. Intrépide coureur à la taille lancée, chante la lyre d'or, ô Dieu de la pensée. Du bloc qui te retient sort léger, triomphant, ta chlamyde flottante abandonnée au vent. Sur ton front, dans tes yeux,
que la Grèce ravie admire en t'adorant le mouvement, la vie. Ô Dieu jeune, Dieu libre, ô Dieu plein de beauté, montre-nous comment on marche avec grâce et fierté. Ah, le jour naît, dans les prés sous les taillis verts. Allons cueillir des fleurs et des vers, tandis que la ville repose. La fleur ouvre au matin plus de pourpre et d'azur, et le vert, autre fleur, s'épanouit plus pure à l'aube humide qui l'arrose. Que de fleurs ont passé qu'on n'a point su cueillir. Sur sa tige oubliée, ne laissons vieillir aucune des fleurs de ce monde. Allons cueillir des fleurs par un charme idéal, qu'avec l'encens des vers leur parfum matinal amoureusement se confondent. Allons cueillir des vers sous la fleur du buisson. Entendez-vous l'oiseau qui chante sa chanson? Tout chante et fleurit, c'est l'aurore. Je veux chanter aussi, blonde fille du ciel. Ainsi de fleur en fleur va butinant son miel, l'abeille joyeuse et sonore. Cueillant des fleurs, et puis, heureux de mon fardeau, je reviendrai m'asseoir près du léger rideau qui voile encore ma bien-aimée. Et du bruit de mes vers dissipant son sommeil, je ferai sur ses yeux et sur son front vermeil tomber une pluie embaumée. Riante et mollement soulevée à demi, je veux que de mes fleurs sur son front endormi, sa blanche main suive la trace, et qu'en un doux silence, admirant leur couleur, elle doute longtemps qui, des vers ou des fleurs, ont plus de fraîcheur et de grâce. Mes rustiques habits étaient là dans la chambre, costumes sauvages et brillants. Je songeais en les déployant aux lieux qui m'ont vu jeune, au retour en septembre. Elle, tout au présent, riait de mes soucis, ou sur mon passé, chose éteinte, revenant légère et sans crainte, mais s'abusant peut-être, écoutait mes récits. Souvent les fruits lointains sont plus doux, bien qu'étranges, au cœur d'un autre on aime avoir, à doubler par lui son savoir. Notre esprit curieux se plaît à ces échanges. J'écoute, disait-elle, allons barde, chantez, et, le front penché sur la glace, elle rattachait avec grâce ses cheveux, noirs bandeaux sur ses tempes jetées. En elle, je n'aimais d'abord que la beauté, la bouche humide et fraîche ouverte à la gaieté, et l'or bruni de ses épaules, les frêles contours de ce corps souple et fin, qui plie à chaque pas, comme à l'air du matin, le long des eaux tremblent les saules. J'ai connu la beauté, que m'importait alors, si nulle âme, en parlant, n'animait ce beau corps, ces longues paupières d'arabe, heureux de respirer ce souffle virginal, ou d'écouter, rêveur de sa voix de cristal, tomber quelques molles syllabes. Pardon, si tu le peux, à tes genoux, pardon, lorsque, le cœur brisé, parler dans l'abandon, plus faible que toi, faible femme, je vins tout épleurer te dire mes douleurs. Ta secrète beauté s'éveilla sous mes pleurs,
et tu me révélais ton âme. Ô larmes, ô soupirs, ô mystère d'amour, femme, pour nous charmer, vous avez tour à tour la beauté visible et cachée. Être deux fois doué, être puissant et doux, vous domptez notre force, elle marche après vous, d'un double lien attaché. Ah, dis-moi, jeune femme, autour de ta demeure, n'entends-tu pas de voix qui pleurent? Comme moi, tu perdis le rire aux ailes d'or, mais ton crédule espoir l'appelle-t-il encore? Heureuse d'espérer, après un long silence, lorsqu'un hymne en secret de mon âme s'élance, ce n'est plus vers mes jours de printemps et de fleurs, c'est assez d'écarter de moi l'ange des pleurs. Cet ange toujours pâle et toujours lamentable, qui pleure à mon chevet, qui pleure à ma table. Mais si le rire ailé rentre dans ma maison, si l'été qui fleurit sèche sous un rayon, mes larmes, tu verras la chanteuse alouette, envier dans le ciel ma voix qu'on dit muette. Les bardes, s'éveillant, diront, c'est lui, c'est lui. Il est tranquille au du lèvre. Mais aujourd'hui, ah, dis-moi, jeune et douce femme, n'entends-tu pas des voix qui pleurent dans ton âme? Si je viens à passer sur ton front en tremblant, hélas, n'abaisse pas ainsi ton voile blanc, toute pâle et toute troublée. Au bras qui te conduit, n'attache plus ton bras, comme pour m'éviter, ne presse plus tes pas vers quelque solitaire allée. Eh bien, si ma rencontre importune tes yeux, parle avec confiance et décide en quel lieu il faut pour toi que je m'exile. Ton amour fut ma paix, mon bonheur, mon soutien, qu'aujourd'hui mon repos ne trouble plus le tien. Commande, je serai docile. Alors tes yeux ternis reprendront leur azur. Le jour comme autrefois naîtra limpide et pur. La nuit s'écoulera sans fièvre. Tu t'abandonneras à ta sécurité. Et l'innocence aimable et la douce gaieté souriront encore sur ta lèvre. Dis un mot et je pars, sans trop d'ennui pour toi, si je puis cependant demeurer. Souffre-moi, et lorsqu'au détour d'une rue, tout à coup devant toi m'offrira le hasard, passe libre et sans peur, ne crains pas mon regard, je ne t'aurai pas reconnu. Seulement, je t'en prie, oh, quand tu seras loin, quand je pourrai braver soupçons et témoins, vers toi que je tourne la tête, pour observer encore ton pas modeste et lent, et tout ce qu'à mon cœur ce marché indolent rappelle de grâce secrète. Alors mon cœur bondira, mille accords, mille vœux dans mon cœur retentiront alors, et se répandront sur ta route, et mille illusions, mille prospérités, comme des anges purs iront à tes côtés. Ce jour-là, si le ciel m'écoute. Les trois plaisirs. À Charles Coran. Penser, puis répandre sans bruit les vers qu'aisément on écrit, sont les trois plaisirs de l'esprit. Aimer Dieu, son pays, sa dame, voilà les trois plaisirs de l'âme. Plongez-la dans sa triple flamme. Le bal au son lointain des corps,
la table et les tendres accords, tels sont les trois plaisirs du corps. Plaisir du corps, plaisir de l'âme et de l'esprit, tout nous réclame. Plongeons-nous dans leur triple flamme. Le vieux collège. À la mémoire de Monsieur Salentin. Dans une ville, en Flandre, et tout près des remparts, car un triple fossé l'enclos de toutes parts. Près des bords de la Scarpe, il est un vieux collège. Les cours, durant 2 mois, sont couvertes de neige. Mais l'air de la campagne, en passant sur les murs, vous apporte, l'été, l'odeur des pavots mûrs, des trèfles, des colzailles de toutes les graines, dont ces hommes du Nord ensemencent leurs plaines. Vous entendez au loin les danses des faubourgs, tout le long des remparts les fifres, les tambours, et ces odeurs, ces bruits, se mêlant à l'étude, ne sont pas sans douceur dans cette solitude. Aussi, lassé du monde, un jour je voulus voir les toits du vieux collège et la cour, le parloir, où, le cœur haletant sous ce ciel de fumée, je vins, enfant breton, de ma lande embaumée. Ces lieux où j'arrivais jeune et rempli d'effroi, j'y revenais chercher ce qu'ils gardaient de moi. En 2 jours s'accomplit ce voyage facile. Aussitôt je montai vers les murs de la ville. Et là, dès le matin, assis sur le gazon, je regardais longtemps notre ancienne maison. Au-devant de la vie, allons avec courage, m'écriai-je, acceptons les devoirs de notre âge, que l'enfant devienne homme et marche à l'avenir. Mais de ce long trajet, sachons nous souvenir. Celui-là vit 2 fois, de qui l'âme naïve, des âges tour à tour garde une empreinte vive. Et tous ses blancs cheveux, dans sa voix, son regard, montrent à la fois l'enfant, l'homme mûr, le vieillard. Ainsi puissais-je vivre et, depuis mon enfance, joindre l'âge qui fuit à l'âge qui s'avance. Dans ma pensée unir ma tombe à mon berceau, sans que toute la chaîne il manque un seul anneau. Quel vieillard désolé qui, fouillant dans son âme, la croyait pour jamais éteinte à toute flamme. Bien loin dans sa jeunesse enfin à retrouver un reste de chaleur sous la cendre couvée. D'une ancienne amitié quelques vives parcelles, un amour tiède encore et de leur étincelle, n'a senti s'animer un sang stérile et vieux, et des éclairs de joie illuminer ses yeux. Moi-même, à ces pensées sentant ma force accrue, du collège en courant, je pris l'étroite rue, et bientôt j'entendais les chansons du portier et l'affreux grincement des dents de son métier, lorsque, au bruit de mes pas, quelqu'un poussa la grille, et je fus entouré de toute la famille. Dans la loge, parmi ces gens gais et dispos, ce furent entre nous bien des joyeux propos. Pourtant j'étais pensif, car midi sonnait l'heure, où les jeux animaient jadis notre demeure, et la cour restait vide, et les bruyantes voix, les cris n'éclataient plus dans l'air comme autrefois. Mais, en regardant bien, devant les vitres sombres, je voyais 2 à 2 passer de grandes ombres. Des lignes se croisaient et des fantômes blancs dans les angles des murs s'enfonçaient à pas lents. Et lorsque j'écoutais, au bas de la fenêtre, des bruits qu'on eût en vain tâché de reconnaître, des soupirs étouffés, des plaintes et des toux, de moment en moment s'élevaient jusqu'à nous. Troublé, j'ouvris la porte. Une odeur douce et fade, telle que sur son lit en exhale malade, me saisit tout à coup. Près de me trouver mal, je vis que le collège était un hôpital. Hideux et tout perclus, courbés sur leurs béquilles, autour des bâtiments et le long des charmilles, plus de 30 vieillards, usés d'âme et de corps, silencieusement erraient comme des morts. Étendus au soleil, d'autres tremblaient les fièvres,
ou cherchant un peu d'air ouvraient leurs pâles lèvres, et d'autres, n'ayant plus de force pour souffrir, semblaient à cette place être venus mourir. Si bien qu'en s'appelant les deux enfants, mes guides, que n'épouvantaient plus ces figures livides, seuls firent plus de bruit dans cette triste cour que les 30 vieillards qui rôdaient alentour. Quelques-uns, pour nous voir, soulevèrent la tête et, par beaucoup d'efforts redressant leur squelette, arrêtèrent sur nous un regard sans clarté, mélange de souffrance et de stupidité. Toute leur vie était dans ce regard sincère. Mais une vie, hélas, si pleine de misère que mes vers ne pourraient jamais en dire assez, sur tant de mots présents, sur tant de mots passés. Voilà ce qu'on voyait dans cette cour étrange, et comment, jeune encore, j'appris comme tout change. On m'ouvrit la maison. En montant l'escalier, je me mis à songer à mes jours d'écolier. Cet âge où l'on rit, à cet âge où l'on joue. Quand les cheveux à l'air et le feu sur la joue, ici je grandissais, et par quel habitant nous étions remplacés après si peu de temps. Le monde m'apparut dans toute sa tristesse. Moi, loin de mon enfance et loin de ma vieillesse. Ainsi qu'un voyageur entre deux sommités, je mesurais la vie à ses extrémités. Et, voyant tant de force autrefois dépensée, de science aujourd'hui sans profit amassée, je cherchais dans mon cœur ce qu'on ne pourra voir, ensemble réunis, la force et le savoir. Alors l'un des vieillards, l'aumônier, sage prêtre, qui d'après quelques mots me devina peut-être, me dit en souriant, si vieillesse pouvait, repris-je aussitôt, si jeunesse savait. Ainsi, de ces deux mots de l'humaine sagesse, tous les deux nous sentions la sévère justesse, lui charger d'un savoir inutile aujourd'hui, moi qui courais sans frein, au même but que lui. Cependant, m'abreuvant à cette amère source, et d'un pas résolu, je reprenais ma course, comme quelqu'un nourri de fiel et de dégoût, mais ferme et qui s'obstine à vivre jusqu'au bout. Et seul, je visitais les études, les classes, l'endroit où l'on jouait durant le temps des glaces, et ce n'était partout que sombre atelier, que malade errant de palier en palier. Les infirmiers de loin montraient leurs faces pâles, et la maison semblait en deuil et toute sale. Après bien des détours, dans un grand corridor, dernier coin habité qu'il fallait voir encore, j'arrivai. Cette chambre autrefois fut la mienne. J'en reconnus la porte et la serrure ancienne. Mais au-dedans, hélas, on n'avait rien laissé. Mon nom sur la muraille était même effacé. Mes plus chers souvenirs, mes cartes, mes estampes, ce gracieux portrait de vierge aux belles tempes, et qui, me souriant avec sérénité, m'enseignait combien douce et calme est la beauté. Tout avait disparu. Dans ma chambre, au mystère, sans oreille et sans voix, gisait un grabataire. À la force du mal seulement ses deux yeux, ses yeux chargés de pleurs, se tournaient vers les cieux et cherchaient une image au lambris étendu. On y voyait dans l'air une croix suspendue et sur terre un martyr à sa clé attachée qui regardait le Christ dans le ciel bleu penché. Or, le sang répandu par la divine plaie, comme un baume arrosait le martyr sur sa clé. Et le front de l'apôtre et le front du Sauveur, tous deux resplendissaient d'amour et de ferveur. Ô malheureux perclus, vieillard sans espérance, c'était là ton recours dans ta longue souffrance. Comme le saint martyr, toi, cloué sur tes draps, tu voulais voir le Christ qui te tendait les bras. Par tes sourds râlements, par tes larmes sans doute, du sang miraculeux tu cherchais une goutte, et tu disais, Seigneur, penchez-vous par ici. Jésus, ayez pitié de moi, je souffre aussi. Assez de cris, de tortures, de larmes. Laissons venir le sort, à présent j'ai mes armes. Sortons de cette chambre, assez de pleurs.
l'âme mûrit bien vite à ces grandes douleurs. Ainsi, de ce collège où commença ma vie, pour la seconde fois je faisais ma sortie. Mais j'avais l'air plus grave et le pied moins léger, car je ne rentrais plus au monde en étranger. La douleur, voilà donc, Seigneur, le joug suprême, où celui qui vous hait et celui qui vous aime passe également. Et vos plus chers élus sont ceux que votre main, dit-on, courbe le plus. Pourtant, grâce, Seigneur, je saurai mal connaître, au bras qui sans pitié nous poursuit, un doux maître. La douleur, ô mon Dieu, quand elle vient sur moi, me remplit de surprise aussi bien que d'effroi. Toujours, quand reparaît son spectre, je m'étonne, si ma tête s'incline au bruit du ciel qui tonne, la clarté d'un beau jour m'attire vers les cieux, et je me sens meilleur lorsque je suis heureux. À Lucie. Lucie, depuis un temps, alors même qu'on te loue, une rougeur soudaine éclate sur ta joue. Ta voix hésite et tremble, et tes regards troublés s'éteignent à travers tes cils longs et mouillés. Quand ton âme est sans tache, oh, pourquoi cette honte? Et sur ton front si blanc cette rougeur qui monte. Enfant, ah, pauvre enfant en proie au ver rongeur, cette hydre dévorante et qu'on nomme rougeur. Je la connais. 2 ans, jeune et l'âme encore pure. Grandissant comme toi, j'ai senti sa morsure et son souffle de feu, vif et subtil poison, courir par tous mes sens et troubler ma raison. N'est-ce pas? Dans le cœur, c'est comme une hydre affreuse qui sans cesse y retord ses anneaux et le creuse, et jamais ne sommeille, et cherche à s'élancer dès qu'un œil attentif sur vous vient se fixer. La flamme de son corps vous consume au passage. Elle sort par vos yeux, lui sur votre visage. L'air manque, tous vos sens sont domptés à la fois, et vous restez sans pouls, sans regard et sans voix. Ô tourment de l'enfer, honte, éternel supplice, qui marque la vertu de la couleur du vice. À la tendre innocence, ôte son doux repos, et son rire si frais, et tous ses gais propos. Prends courage pourtant au blond enfant qu'on aime, lasse de sa victime un jour et d'elle-même, la rougeur s'en ira. Mais alors dans ton cœur, avec son trouble aimable entrera la pudeur. À plus d'un. Dans ton intérêt, ne te corromps pas. Ta jeunesse aima les plus belles choses. L'art, la liberté, fleurs au ciel écloses. Épargne ces fleurs tombant sous tes pas. Obscurci longtemps par une colline, ton astre rayonne et prend son essor. Hélas, dirons-nous devant l'astre d'or, l'esprit monte au ciel et l'âme décline. Pour bien achever votre double cours, il faut, noble esprit, il faut, ô belle âme, l'un à l'autre unis, flamme dans la flamme, montez vers le ciel et montez toujours.